hay gente que dice, no, los pájaros y peces no son mascotas, son para vivir libres. Y digo, bueno, en el directo os hablaba de una asociación, de un grupete de Facebook que se llama Aprendiendo a Volar, y seguro que hay más de pájaros que no se pueden reintroducir porque tienen una alita rota, una patita rota, y pues se puede cuidar un pajarito también adoptado. Y los peces, seguro que hay gente que tiene una pecera de estas redondas y tiene ahí una carpa roja y el pobre pez no tiene ahí ni piedras en el fondo, o sea, no creo que ese pez sea feliz. Pero yo también he visto acuarios de 1000 litros con peces ahí que tenían sus plantas naturales, súper cuidados, una alimentación, les dan que si larvitas de no sé qué. Imagino que igual que con los perros y los gatos, depende cómo los tengas. Seguro que hay gente que sabe cuidar bien sus peces, que no tiene el acuario masificado y que los tiene súper mimados. Estoy seguro que hay gente que todo su tiempo libre es para mejorar su acuario y estar orgulloso y que los animales estén bien. Entonces yo creo que puede haber peces que sean felices en cautividad.